2014 TBCA Triennial Conference Sinakeithei rumra kaji Sinakeitheinao ithum saikorawui vang ringphālāk kahaiya mirinli masamphangki kaji nitraya samphangngaira da ithum kachungkha ringphāya. Hiwui alung hili Sinakeithei Kolana Christian Youth Society li hor sāmi khavai in charge horsangmiya. Village beautification, sanitation, guide, usher, saikora hi Christian Youth Society li in charge khuimi khavai horsangmina. Christian Youth Society li Kolana TBCA Triennial Conference wui vang hall sāmi khavai in charge khuimi khavai horsang khami hi iwui ningli machuklaga ringkaphā kachungkha lei. TBCA churches saikorawui eina rākida khalei delegate kala matailāk eina Varivarāwui paokaphā hāshok khavai apam, Varivarāli masot chikat ngarum khavai, seihā sāngarum khavai apam hi Sinakeithei Christian Youth Society li in charge khuida sākāmilu da hāngda khalei hi Christian Youth Society wui vang mikumowui phasāwui ningai einala, kala manglā shong einala, langso ngayilāk kahai akhana da khuiya. Hiwui alung hili Christian Youth Society na Sinakeitheili leida khaleiya thing ot sākatheiya mi kayākhali chihānda, athumna ngasun ngayā mapikhui mapamkhuila tuntun sansan ithumwui hall hi sāmida lei, kala matailāk eina hi ithumwui khayāshipailāk kahaiya Christian Youth Society wui members akha sāda khalei Engineer Mister Richard na ningsanglāk eina ana machukmilaga ithumwui hall hi sākāda arui akup lam rāhaira. Village beautification wui alungli jiakha avā avā kayākhanala katommida ithumwui khorei kala ram hi kuimareida ithum whitewash la sālaga awonla lingda kala delegate kharābingli kachikathā apamli ngasāmakha, ngasāmkhuiakha zārakhala kachikathā apamla yangsangda ithum kashap eina tangda sāngarokda lei. Sanitation wui aponglila ram hili leida khalei school kathumwui katamnao ojābingli ngahotda athumnala cooperate mi sāmida ithumwui sanitation wui apongli runo, beautification wui apongli runo, kachungkhali athumna ngachonmida ithum ot mangā hi khuimamanda lei. Ringphālāka hithāda TBCA wui Triennial Conference mayonra kaji hili CYS li in charge mida khaleiwui alungli, ram hili leida khalei khayāshi kapaiya ojābing, kathānnabing, avā avā saikorana katommida, yang eina chikat kashapa china yang eina, lan eina chikat kashapa china lan eina chikatmilaga ot sāmida khaleiya yaronnaobingli, mistribingli ringphā ngasaka, mathān ngasaka, kachot kachāng sairanra katālila ngasāmkhui ngasakda ithum ram hili okthuirumda khalei saikorana ngachamtham eina katommida seihā sāmida ithum ot mangā hi khuida leiya. TBCA Triennial Conference 2014 hi kachangkhat Varivarāna zangkhamiya, athei khamatheiya TBCA luiramli leida khalei churches saikora kala conference li rākazanga delegate saikora hi phaikar kar kakhuiya manglāwui kazip ngasālākra kaji hi Sinakeithei Christian Youth Society na machukda lei, shitkasang kahak khaleiya saikora hi Varivarāna ungshung ngasā ngasāranu kaji hi yarui saikorawui mangāli iwui ringkaphā ningkashi phongkashok eina ngasoda ithumwui ot mangā hila teomeikha kachitheina, ningshihaira. Aja ithumna TBCA Triennial Conference wui hall kasā hili matailāk eina yangsangmida khalei, apong saikorali khayeimida khalei head mistri jire hi Mister W Calendar na, Sinakeithei Women Chairperson wui agaharana, ali tarākha ningshiya. Ana ngasun ngayā, kapi makapam maphākhuila, hall hi kathāda sākha makangra, kathāda sākha mathāra kaji katonga hi machuklaga ana ningsanglāk eina sāmida khaleina. Christian Youth Society kala Kolawui mathun eina ishiwui head mistri Mister W Calendar li ningkashi ringkaphā kachungkha hi phongshokda. Arui hi tambourine khopda khalei hi ishi hall wui concern engineer Mr. S. Yujam ne. A hi engineer akhala sālaga, ithumwui tambourine hila ana ningsanglāk eina khopmida lei. Aja ishi TBCA Triennial Conference wui hall hi, hiwui drawing hi ana ningsanglāk eina, awui posting Ukhrulli tāsālala, thang khaleida yaokhuidalaga, check tāsāmida, tāmatuimida, khayaimilaga, aja hall hi hithāda sāda khaleina. Ishiwui engineer Mr. Richard li tarākha ningshi, Sinakeithei Kola, kala Christian Youth Society wui eina ningkashi ringphā kachungkha phongshoka. Ot mangā hi awui individual wui private wui ot thāda ana ningsanglāk eina sāmida khalei pa, Varena sokhami sāranu kaji hi Christian Youth Society shong eina phongshoka. Athang. Thing hātda khalei hi Mr. Yaoreida lei hi. Yaronao akha sālala, Christian Youth Society wui ot kasāli manglā phasā tongna kachikat, Christian Youth Society wui ot kasāli ngalā kahui atam masamphang kaji yaronao akha lāka. Aja hall kasā hila yaronao akha sāsālala ana hall hi kathākha mathārakhala, makangrakhala da ning wuklung katonga chiholaga, ningsanglāk eina sāmida khaleiya yaronao akhana. Sinakeithei Christian Youth Society wui members bingwui ngachaili ningsā machiplāk eina kala society wui ot ngarutli ningtonglāk eina otram ngachimida khalei yaronao akhalāka. Christian Youth Society na kachungkha masotmiya. Kathā yaronao kachungkhala shokranu kaji hila seihā sāya. Awui mirinlila Varena somida, mirin rāsula, ning khamachingva, phasāla khamathāva, achamla khamathāva, ngalā samphangranu kaji hi society hila seihā sāda khaleina. Mr. Charity hi atam sālāk eina ngalā khuida arui naongalāva akha leihaira. Naongalāva akhawui avāvana kha society wui member akha sāda, anala pāngthem kathema thungot sākatheiya mayara akha sāda, ithumwui hall kasā hili ningsanglāk eina absent masālākla aja rāshungda ot sāmida lei. Alila society na ningkashi ringkaphā phongshoka. Sinakeitheiwui mistri wui ngachaili yotpi shaotheimeikap kaji mayara pa chi pa hilāk. Sinakeitheili ngalānao kachungkha leiya. Kha Christian Youth Society na kahaoda khalei ngalānao chi Achon Lakshmi Long hina hi. Aja ithumwui ot kasā hili, ngalānao akha sāda kala ram hili ngalānaobingwui ngachaili khararnao akhala sāda, khanganui, khanuithotbingli thānlaga ningsanglāk eina ot sāmida khalei, Christian Youth Society wui executive la sāmida khalei ngalānao akhana. Tarākha ningshiya ithumwui ot mangā kala mataimeikapta iwui khangazan khavāt makathuk kachungkhali iwui yāpāng wuipāng sāda khāngkhuimida khalei ngalāva akhalāka kaji hi yarui saikorali phongshok khangaina. Next li nganingda khalei hi Miss Lily na. Anala ithumli nganuikhamei akha sāda, akatuiva akha sāda, ithumna kacheila chei, kakhararla kharar, kha nur khangahar maleilākla ithumli achonva akhana da phaningmida, society wui ot ngarut kachivali surlaga katommida khalei kahāng nganālāk kahai ngalānao akhana. Sinakeitheiwui khanuithotwui ngachaili tamkhui sukhuipailāk kahai ngalānao akhana kaji hāngngaiya. Ngalānaolāka hi chieina kachikathā yaronnaona partner masamphangla leida leiakha, athumlila thāda hotnāpaira, khayangla yangmipaiya. Ningsanglāk eina yangmilu, ningsanglāk eina yangakha mathākhangai khamathā ngalānaolāka kaji hi ningtharlāk eina khamashung tui kahāngna. Ningshiya. Ihangkongna Leishiri Longda khalei Ngalem Lungter Ngarālui pamli conference camp semphokwa. Tang kateo kharei athishurda camp mashing yartālaga tangnaobing khokkha sāda ot mangā nganingphokwa. Atungli tarpaulin eina phamiya azingli lan chi hamida mathāsek eina shokhaowa. Mi 3000 shukhawui camp kasemda. Ai, kapta leine. Khi sākhavai khala yo? Ha? Kitchen sāki ne. Khi tang khala? Awui tang. Akhan chu arali lan china line eina khaling, khankahai chi khi da. Kitchen ni. Khi tangwui da. Ye tangwui la. Delegate katongali sām khalem eina mira kachi hili ramnao hupvana katom miya. Otrei hi phungkhui khavai ava ngarā 15 kapangkhuida athumna ningsanglāk eina ot hi sāmida mā tin 2883 samphanga. Rice mill li tak mathā miser hailaga store li mathālāk eina kazipmiya. Committee bing chiwui ningkasang yaruibingwui shaikhalam masotmi ngayilāka. Arui iramli TBCA Triennial Conference mayonkida khalei hili, ngazanlāk sālala Sinakeitheiwui lungli tang tangli, shanao kathum thum kapangkhuilaga chiwui ngalā ngachaili ili hiwui convener sāda sāmikhavai kapanghaida lei. Chieina ishi 15 hina ot ningsanglāk eina sāda lei. Tang tangwui eina ishi kathum kathum zanglaga ithumna mā hi Ngashailaga 2015, hiva ungzang kahaina. Kala aruirui hi ithumna shanshoklaga sām kg 13,500 shukahaowui chāngli ungzang haira. Chieina rākida khaleiya mi 4,000 hili ithumna pailāk eina sām hi machāshapra kajiwui kachihān leichaoda leiya. Ithumna kazat hili, hikathā hili kachungana, shimlak kachungana ringphālāk eina khu hili somi kahai phaningkhuida shitkasanga Vareshi akha sāda shimkhur khipānakhala chāngnarem kahai masāmana. Ithumwui non-citizen eina tangda, ram hili kashok kama hi misāra da athum eina tangda, Nepali eina tangda hiwui athumwui kashap tin akha khani kala phangā tharā eina tangdawui lungli athumna misera. Langmeida iramli lui losang kahaiya Vareshinaobing, khu khangateiwui eina, Lungpiwui eina, kala Taluwui eina, athumnala ram hili kashok kama hi, hikathā phanit hili tancha khuida athumna chikatngailāk eina chikatmida lei. Ithumna makatak hi 2,000 sāhaokida paisa hi mateomana. 30,000 shukahaowui maili leihaoda, Finance Committee li khayei ngarumlaga athumnala athumwui paisa short kha sāhaoda, ithumli pura, ithumli horsang kahaina, chieina ithumna tin 300 hi yorhailaga, hieina kachikathāna paisa einala ngachonmida, hieina makatak hi, kala yaronnao kachungkhanala hili ngachonmi, kala hiwui expend kathā hieina sāvai. Kala ram hili gari khaleibingnala mathān tuthu athum chikatmi, kala athumli ithumna ningkashila teoteomida hithāda sāda lei. Sāmwui matang hili rāzangkida khaleiya delegate unit saikorali iramwui zat sām hi kateina ram ramwui thāda mahāngmila, kateokha ngatarlaga, masāngnala ngatarkhashili khangtālaga zāmiranu chi hi hāngngaiya. Kala tarara mazāla digestion kha vāthaora chieina phātangwui, lungphuwui, chāmsāda kachaiwui sām kahāng mong eina, kazā mong eina mazāla, teomeikha suitāda zāmi khavai hāngsangngaiya. Ithumna kashap eina tangda mā tin 2,000 lāngda katak hili, ram hili leida khaleiya mill seller eina haida khalei katonga hili thāda ngarin khavai da ngayar vāsālaga athumna mathānthup takmiya. Chieina ngasoda athumna takmilaga chili kashok kahāngkhu chi yorkhuilaga chiwui eina ithumna makatakwui expend hi sāya. Kala ithumna makatak hili yaronnao kachungkhali hokhuilaga tang tangwui yaronnaobingna kachungkha ithumli rāngachonna. Ngachonmida khalei yaronnaobing chili ithumna ORS kathā, zā kathā, khamui kathāla lomilaga chithāda ithumna hāngkhuwui eina matailāk eina expend hi sālaga chithāda mā hi takkhuiya. Kachivali zatlaga mā hi TBC luiramli leida khaleiya mi saikorali mizā khavai hi hithāda ungkhangasāna. Yangmilu sām hiyākha hi. Oh, arui aja ishi Sinakeithei-na TBC conference li rāzangkida khalei saikorali sām mizāra kajiwui ningrinnava. Achālakha Bible li kapikahai Bethlehem kaho ngalei hi kateokhamang sālala, zat sām khamui makhavāta ngaleina da kapihaida lei. Chiwui athishurda aja Sinakeithei hila ngalei tumlāka da hānghaokida, kala ithumna theikhuihaokida, hili lingkasang saikora hi heiwun khaung hāngkahai maleimana. Chiwui ningkashi ningyāng khaung hi Varivarā ningshihaira kaji hi khamor eina kahāng mang mashapmana. Aja Sinakeithei hili leida khalei hi mā saikora hi ithumna saklāk eina kopi kashaikui milaga, Sinakeitheili leida khaleiya mā hi Bethlehem kathāna. Sinakeitheila mā mavātmana, sām mavātmana, khamui mavātmana jihaoda ithumna zat sām hi mizāngailāk eina mikazāna kaji phongshokngai. Ram hili khalei school kathum, kaja Sinakeithei Chingshang High School, Model English School, Chiching MK Academy wui katamnao ojābingna ot tarākha khāngkhui ngachonna, shongfa khorei sākhamathā, matangthing vākakhui, sheba kasā kala katateili sharuk khuimida tarākha nganingkhuiya. Varena school kathumli somiranu.